iko naidi bolongni mayung kuthung tabuk Jamplaini Sorot Chandra para ni kisisa bachingo ora para nok ni nok thamtongo o para ni thik engko nok sakadrabo nok ni nolni not thamni sakawa mayung kuthung bo alolok bai mani naidi iko jotona naidi mong kha bolong ni mayung kuthung kaham kai srai srai je eng naidi ang oba ani nok no ang no photo bui tongo tabuk camera khai tongo kaham kai kada kana ji ko mayung kuthung iko yango hangkai ko ani nok oba ani nok ko yango hangkai iko mayung kuthung ang thik mayung bai nok ni thik ko maji kesaro basajak nebidi oba haikhe forest department chini borok no indirectly satok mani obongkha borok siui tongo saimani tongo India yakheba Tripura hapang forest department ni yakti khaye indirectly chini borok no satok pitok khai tongmani direct phai totra sepaya nok sabai ri phaya kok kaham sawi mayung kuthung bai sara bossor tini saltani kokya muti khaye bisi burum sabrum hobrum tini ba hopung mathuya kebo tini hopung I parani borok mathnai kre I mayung kuthung ni jala jontrona ni bagui abung naro abo nugui jaman naidi iko mayung kuthung ba iko kotoba naidi muti khaye no iko tabuk thailik sabai nai iko thailik sabai tokha ngro nuk nai bidi ba iko mayung kuthung mono mayung kuthung sabrum hobrum salobo iko tabuk ta koita baji naila jemon tabuk prai 9ta rok baji tongo iko nakhadi iko mayung iko tabuk pungni sara 8ta baji tongo iko norok nugui manana je ei video no yapung simi pusuk ngai tongnai rok iko mayung kuthung